Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung inamsung thusoh ho abanban in hin update kit u hitin, igamsung inamsung boina ho hi ivetna hile achang le lungdon jong aumin, inamsung uva hi nam lamkai kahi ti ho ahilouva ahile, politician ho hihen, inamsung uva jaum tahtah ho hin, igamsung inam in tuletua movement inei pau, ahiloule igam inam gentheina ho hi pohnatna tahtah inei lou ham, ahilouva ahile, hiche movement kinei pa hi totna maimai a igel u ham ti jong hi question kibol nom hel ahitan, ajeh chu tuni thilsoh ho bang chu ivetna hi a, tuni le janhi dunga thilsoh ho bang chu ivetna hile, inamsunga leader ho, igam inam ngailu a pan hinla ho, min deilou bol a eibolpeh a, hichena chunga tuni a alamkai chankhompi hon tohgon ima inei louva, tuni chan geiya thipbeh cha i um pau hi igel ahile chun lainat um ahi. Hijeh chun kanam mipite ho khang u hitin, ilamkai ho jong hi icho thou ngai ahitai tuni a hi. Lamkai a ikingap uva, lamkai in hiche ahin gon ding ti bou ingah uva ahile, inamsung u hi lhasam deudeu ding ahi. Hijeh chun mipin lamkai in toh ding them ding ahet louna ho jong hi icho thouthou ngai ahitai. Tuni a hi isuhlip u ngai ahi. Isuhlip louva ahile inamsung uva hita hi lamkai khat hija, alamkai chanpi khat hung kimatna chunga jong thipbeh cha i um uva ahile, igamsung inamsung hi hung boi sang ding ahi. Inamsung, igamsung, ijatmi, ipankhompi, ikhochanpi, isopi, isanggam, ichenkhompi hon ihin vetda diu, ihin munem diu ahi ti hi kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun tuni a hi i topic diu ahile, bomb pohkeh jeh a Assam Rifle khat athi in, mi li lang akitongkha ahi ti jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho hilchetna hin bol u hitin, chule eimi lamkai kimatna chunga Kuki mipin ipi ibol uva pha ham. Hiche igel u ngai ahi, tuni a iga ve leu chun, Milong ho mi gup sehseh thina chunga, tuni chan geiya lhani lhing dihchet mipi jousen pan ala uva, kithing leuva Manipur gamkai sunga CM pa jong suhlhei toulhei alhahsah thei uva ahile, tuni a Kuki chaten amaho mi gup thina sehseh a justice bon hiche chan geiya pan ala thei u le, Kuki nam pumpi zalenna dinga tuni a kiphinna ineina chung uva ipi bol a mipi ho thipbeh cha i um ham ti hi ikigel phat u angai e kanam mite ho. Chule KZC hon jong tuni a chu igamsung inamsunga thilsoh ho hi avet uva ahile, lainatna anei jeh uva chu, igamsung inamsung hi tuni chan geiya igenthei ihahsatna ho hi mipin ahet lou hitante. Hijeh chun ahithei ahile Delhi khopi a cheu hitin, Press Club ma hi mun ong khat thum u hitin, hichea hi press conference khat bol u hite tia chu, inamsunga lamkai KZC ho leader ho jouse jong ana kikou khom kit uvin, Delhi khopi a Press Club ma hi ana lut uvin, hichea hi press meeting ho jong, press conference ho jong ana nei uvin, hiche press conference aneina uva jong hi journalist mi 36 lang ahung uvin, hiche igamsung inamsung hahsatna boina ho, ana sapphongna ho chu, hiche journalist mi 30 val lang chun ngailhahna ana nei uvin, phatetah a igamsung inamsung hahsatna ho hi kholchilna ahi nei diu jong hi tahsan um ahi ti hi iga phon thei u ahin, tuhin i detail deuvin neokhat hilchetna khat ga nei taleu hen. Hichea hi ga ve leu chun Assam Rifle ten mi ni ana mat u ahin ti chu, Central Force ho kithokhom uva, hichea Meitei koima umlouna in kihalhahna ho a hi, eiho lamkai ho ngohna kibol a kiman ahin. Athengtah a sei dinga chu hiche chungchanga hi Milong hon ahal dinga hi ginmona lentah um ahin. Milong hon ahal a, hitia ahal jouva message ahin thot ho bang chu ivetna hile, Meitei ho in ham, Kuki ho in ham tia ihal ho chu Meitei in ana hi jo e tia asona ho jong chu kimu ahin. Hiche chungchanga chu CoTU in jong ana phon a. Hichea hi, iga het thei diuva chu neokhat, ga seisao jep leu hen. Hiche in umna lah a hi Meitei ho lamlha lele hui chu jan ha jong kana seitan na ihet themna diuvin. Meitei ho hi aphat chenga a in ho hi vila hung uva, a insung uva lut uva, anop uva hijongle gih jiu nalai u hi chu. Hiche tobanga chu lamlha thei u ahin. Ahinla ihet diu khat chu. Hiche hita akhosah thei lai uva, imacha boina ana umlou. Eiho Kuki chaten ihal diu hile, masanga pat a ihal thei u ta chu la. Amaho ajamdoh til uva jong chu ihal hah thei u ta chu me. Kihal lou chu. Eihon hiche chu kinahsah talou chu. Ahivanga tu chunga hi Milong ho hin Meitei le Kuki kisuthou kit hen tia hi lepan kit uva amahon, ahin hal diuva hi ginmona lentah um ahi. Hiche ahin hal uva hi ichan ham khat a Kuki chate ngohna ahin bol uva, amaho hin pre-plan anei u chu, planning hoitah a hiche tobang tohgon ho anei u chu. Ajeh chu buffer zone a khokal thei talou chu, buffer zone khokal thei lou jeh uva chu amaho commando ho nasan gei jong hung lut thei talou ahi jeh a chu. Tuni a hiche tobang tohgon ahin nei uva ahile, ichan ham khat a hung machal u chu la na le. Hung machal u chu. Ahile hiche thilsohna chunga hi Kuki chate ngohna eibol uva, Pu Kammang Lhouvum, kum 65, aban le Pagin Hangsing kum 30, amaho jong hi amat u ahi. Pu Pagin ho hi ahile chun alangkhat na hiche langa hi iga het thei diuva chu Hengjang village a, Hengjang kho a haosa ahi ti jong hi akisun in. Hita chu hiche eihon ibol mong u hi ti evidence umlou, a proof umlou, imacha, aphotchetna umlouva, Kuki chate ngohna abol uva, incident khat aum poupou le Kuki chate kikiman peipei jing. Itiham khat a Kuki chate ngohna abol uva le kikiman peipei. Tuni a Tangkhul hon mi 15 eithapeh uva. Meitei hon mi 200 val eithapeh uva. Tuni a Kuki cha thatna kiman Meitei ijat um am? Na, kimu nailou chu. Tuni chan gei eiho tobanga kiman man jeng ti hi umlou hi chu. Ijeh a hi masanga pat a kana sei ahin. Manipur government dalhau te. Amaho hi sih neina, lang neina, vai ahom u ahitai. Hiche dalhau hitin, eiho hi, government umlouvin kivaipoh u hite. Hiche teng le chun Indian government in amaho gamkai sunga hi government apoimo ahi tiuva ahile, Kuki administration atumbeh khat in sempeh ding chu la. Hiche chu eihon ibol theilou jeh uva tuni a hi thil khat asoh poupou uva le Kuki chaten kithoh paipai jing. Na, amaho gamsunga itobanga thilsoh um hen, ahilouleh thilboi um hen, mi that u jongle, tuni chan geiya khatcha jong kiman lou chu la. Tangkhul ho, Milong hon jong eitha jeng u. Ahile ipi bola tuni chan geiya agamsung jeng chauva jong operation um khalou ham? Na, Assam Rifle mi ni ahin kap lih hel phat uva, operation kabol uve tiu ahin. Ahinla operation abol uva, abol ham abol lou ham jong kihelou. Hita chu, news maimai kimu ahin. Ahinla tunia eiho gamsunga operation abol dan u le eisugenthei dan pau ho hi imit tah uva jong imu ahin. Hichea hi gave leu chun pre-plan ahi katina pen chu. Tunia Meitei hon hiche Leimakhong gamkai sunga in ahin halnauva hi Meitei ho achen lut nom jeh uva chu amaho le amahon in akihal uva, hiche in ahal ho chu government a kona scheme mu kit ding, government a kona sum kimu le asahna ding kimu kit nante ti hi chu avan jouse alhohdoh uva. Hiche tobang plan chu abol u hi chu a in phabep pi ahin hal uva, ahin hal jou uva chu iti tam tile commando ho ahin koilut tau chu tua hi. Amun a hi aveng thei ding, amahon aginchat deu u. Central Force kiti chu neutral chu, langkhat lang jong, langkhat lang jong aboi ahile amahon pan alah u chu. Ahivanga chu Manipur commando ho ahin koi teng le Kuki chate bou akap diu chu, Meitei itobanga lut jongle akap lou diu ta chu, Kuki chate bou ahung lut teng le akap thei u chu. Hiche tobang, commando koilut theina dinga hi planning abol u hi chu. Ahile jan hi a ikiboinauva chu, mi ijat ham khat in, i lamkai ho, ahin mat tau chu hiche Leimakhong thilsoh a chu, lamkai ho, ngohna ahin bol uva, haosa ho ahin tup jiuva, hita chu haosa ho ahin mat u ta chu. Na, i gamsung i namsunga hiche Leimakhong area a dinga lamkai ho ahin ngoh uva, hita chu ahin mat tau chu, ahin mat uva, mipi hon jong pohna nei nei uva, kiphinna ahin nei tau chu, kiphinna ahin nei jou uva chu, iti kit tam ti ahile, jan hi a chu imacha kibol talou chu, i nam lamkai ho kiman ta chu la, na, i gamsung i namsunga vaihom ho hung kiman ta, mi khat seh seh kiman jong hilou. Hiche jong chu evidence um a amat uva, aman hiche lai a hiche abol lai tah kimu ahin, hijeh chun ama hi kiman ahi tina jong imacha umlou chu. Adihset a tulai chu mi mat ding ahi jongle arrest warrant lekha ngai, ahilouleh in ho check bol ding ahi jongle lekha ho ngai chu. Hiche lekha ho chu tuni a hi eiho chunga hi imacha rule and regulation um talouva na atoh u chu. Nale, hiche tobanga chu i lamkai min amat jou nung sanga jong tuni chan geiya Kuki chate thipbeh a kium chu. Tuni a hi hithei hen lang hile bon, Kuki chate chenna jouse, pura a movement i khah tup uva ahile, kami kasa namat u chu, mona neilou namat u, ka leader namat u chu, hiche tobanga hi unconditional a neihin lhadoh peh lou uva ahile, hiche tobang kabol diu ahi ti bol thei hita chu, tuni a i pan thei u ta chu me. Ahivanga tuni chan geiya eihon imacha i bol pouvin, hiche ho i vetna hile lainat aumin ahi. Hiche chungchanga hi CoTU hon tuni a chu lekha khat ahin so uvin, hiche WhatsApp khat na ahin so uvin, hi protest rally dinga mipi tepna tia thusoh ahin bol uvin. Hichea akiman ho i gah ve leu chun K Lhouvum, Pu K Lhouvum, Pu Ngamboi Haokip, Pu Pagin Hangsing, amaho se kiman u ahin. Amaho kimatna chunga hi Kuki chaten kalungkim pouve ti vetsahna a, Center Force ho chunga kalungkim pouve ti vetsahna a, kalunglhai pouve ti vetsahna dinga hi jing nikho tengle Kangpokpi gamkai sunga Kuki chate jouse hung khom uvin lang, nute kailhanga kisuto tin hichea hi protest rally bol dinga CoTU in tohgon akinei ti hi phondohna ahin bol uvin, ahithei ahile i gamsung, i namsunga, i lamkai khat, i gam i nam a dinga, i mipi a dinga panla khat, hiche tobanga ahung kimat ta ahile mipin jong i pohnat u ngai ahi. Tuni a hi i lamkai ho, i namsunga vaihom ho, i jat dang nam dang hon jong jana piu hen i ti uva ahile, tuni a hi eihon jong i ja bol diu ahi. I ja bol lou uva, eiho le eiho i kichoisan lou uva ahile, koi in ei choisan ding ham? Tuni a i gam i nam a dinga lamkai kahi tia, i gam i nam a dinga hung kipedoh a, mipi thalhenga, hung amatonga hung panga, panla ho, tuni a mipin thipbeh a i vet uva ahile chun, i gamsung, i namsunga lamkai i kimu jou lou diu ahi ka nam mite ho. Tuni a hi Kuki chate gamkai, namsunga lamkai pha, lamkai dih, ipi bola hung pengdoh jou lou ham i ti ahile, mipin i lamkai ho jadan i thip lou jeh u ahi. Mipin i lamkai ho huhdan i thip lou ahi. Aman a insung, a ji a cha dalha a, a nampi ngailutna jal a hung kipedoh a, lamkai dinga hung pan ahile, tuni a hi kei jong ama dingin kipedoh ngam inge ti pa hi lunggel i nei u ngai chu. Hiche tobang nei leu hen tuni a hi i gamsung, i namsung khangtou ding ahi. Ahinla i gamsung, i namsung, i nam min mangcha a, kilepna a panla ho vang chu huh u te jong kati dih poi. Ahinla tuni a, a gam a veng huhdoh thei dinga, a jat mi pohnatna nei a panla ho i huh lou ji pau vang hi pohnat um kasa in, hiche ho hi phatetah a bol u hitin. I leader khat min ahin khoi kha ahile, asanga khoh jo a panla leu hen, tuni a hi Kuki nam sunga aching athem jouse hung kilengdoh ding ahi na. Hung lengdoh ding, i nam sung uva leader hoitah tah i nei diu chu. Tuni chan geiya hi gal ihin nei tauvin. 2023 a pat a gal ihin nei tauvin. I gam i nam ngailu ngen chu athi ho hi, athi lou ho hi angailu lou kihi bou chu. Athi ho hi i gam i nam ngailutna tahtah neiya, athisan phal ngam a hung kipedoh ho ahiuve. Hijeh chun mipin jong kajat kanam a dinga athisan apeh ngam ahile, ken jong ama dingin pe ngam inge ti pa hi lunggel inei u angai kanam mite ho. Hiche tengle chun i nam sung hung kisemtup intin, i nam sung uva aching athem leader hoi tahtah hung kisemdoh ding ahi. Tuni a jong Meitei hon election a dinga jong hi gave leu chun aching athem ho ngen ahin tundoh u ta chu, agam anam ngailu a 2023 a pat a agam anam a dinga akam ana keh jing ho ahin lhendoh uva, a party uva koilut uva, tuni a candidate dinga phatetah a support abol tau chu, eiho hiche jong hi kigong u hite kati le. Tuni chan geiya hi koimachan nahsah inei lou ahin, hiche jong ilhahsamna khat u chu. Tuni a hiche Leimakhong boina a jong hi ve leu chun, Meitei ho chu MP jong hung kon chu la, a MP pau jong hung a, a MLA ho jong tuni chan geiya thu sei le uva peng lele jing nalai u khu la. Condemnation jat jat ahin bol u khu la MLA hon. Ahile tuni a eiho Kuki chate sunga MLA 10 inei uvin. Hiche MLA 10 hon tuni a akam akeh tauvam? Hiche va hi ipi ichan geiya pan ala uvam? Hoitah a gel uvin. Mi panlah dan le eiho panlah dan kibang lou ahi. Tuni a jong eihon political solution, political solution tiu. Political leader ho, i nam sunga political chi dan, politics hethem hon i gam i nam a dinga tuni chan geiya pan ala lou hi, ei a dinga hi lainat umtah, gam le nam ngailutna tahtah neilou tobanga hinkho iman pau hi igel ahile da um lheh jengin. Hijeh chun 2027 beh a hi i gamsung i namsung ngailu thei, ajat ami dinpi ngam leader kilhen taute ka nam mite ho. Hiche chu kasei, tuni chan geiya Kuki chaten MLA 10 inei uvin, political solution ihin thum uvin, 2023 a pat a thina manna tampi hin toh uvin, ahinla tuni chan geiya i political leader hovin pan eilahpi lou u hi da um kisa ahi. Hoitah a gel leu chun nanghon jong dih nasah diu ahi. Na, aban le tuhin KZC chungchang gasei leu hen. KZC hon jong tu, janhi a chu invitation khat ana bol uvin. Hiche press invitation ana bolnauva amahon asei u chu ahile equal justice na, Manipur gamkai sunga hi iga het thei diuvin Kuki, Naga, Meitei, hiche ho thum bou um chu tunia eihon ajat jat sei u hitin, Kuki nam sunga a tribe min ho pouva nomenclature a chepi dinga natoh, tohgon neigo jongleu hen hithei lou hi chu Manipur gamkai sunga chu community alen cheh thum kium hi chu, hiche lah a chu Kuki, Naga, Meitei hi chu. Hiche lah a chu tunia hi Kuki kiloikhomna a leader hon asei u chu ahile, tunia hi Kuki chate chunga operation aha kibol in, Kuki chate chunga action aha kibol in, Naga ho le Meitei ho chunga imacha akibol poi. Hijeh chun akibang chet in bol u hen. Manipur gamkai sunga boina ho suhthip ding natiu le, akibang chet in bol uvin. Navaihop dan pau hi adih poi, Kuki chate chunga action naha bol uvin, kacha Naga ho le Meitei ho chunga hi action khuti tah in nala pouve, operation jong nabol pouve, check jong nabol pouve, atiu hi chu. Hiche jeh a chu tunia hi KZC in press ho invite ana bol uva. Tuni pung 3 a chu press club ma hi press release khat, press conference khat ana nei uva. Hiche press conference a jong chu amahon thu asei kit nauva condemnation khat ahin so uvin. Hiche press conference dinga hi gache ahiuvin. Ahinla hiche press conference a dinga hi kigotna ana nei lai uva chu ipi hung soh tam tile, ginchat lou hel a hi Meitei le kacha Naga ho hin government henga hi report ana bol kit uva. Hiche report ana bol ho chu ipi ti tam ti ahile, CRPF Cobra ho hin Joint Secretary pa, na, leader hi chu, leader KZC sunga Joint Secretary pa in hi aga check u hita chu. Jan khang laiya, pung 2 le akeh lah a hi hung uva, jan lha a chu nasatah a in ho hi check aga bol chu Pu Dominlal Haokip. Ama insunga hi nasatah a aga check u chu. Ama hi vangphat umtah a chu, ama hi Lamka langa ana potdoh man chu. Hiche jong hi itiham khat ama jong in a ana um hen lang hile, imacha bolkhel anei lou, imacha jong a check doh lou ahivanga chu Kuki lamkai khat ahina jal a chu amo mat kit mai thei u ta chu. Na, hiche chu ana potdoh man a, tuni a hiche press conference a dinga hi Lamka langa KZC leader jouse kisuhto ding tia tohgon ana nei jeh uva chu hiche na dinga chu ana potdoh man chet, ana potdoh chet le, tua Cobra ho hin a in hi aga check uva, ahinla aji achate um u ahin. Hichea numei nunao ichan ham khat a kisuling lauva, thal ho toh a insunga kilutna, anei agou jouse, akhup athal a leuva, hita chu check abolna chung uva hi KZC in phamo kasa uve. Keiho hi thingnoi lamkai jong kahi pouvin, civil organization, civil Kuki community sunga CSO leader kahiuvin, keiho sunga hiche tobanga tohgon nanei diuva ahile, search warrant na, mi in i check ding ahi jongle, court a kona lekha kilah ahi bou chu. Indian government rule a chu lekha kilah a mi in kicheck thei. Mi imat ding ahi jongle, a lekha kichoi a hiche mi kiman ahin. Ahinla tunia Kuki chate chunga natoh dan pa hi ivet ahile, koiman arrest warrant jong umlou, ahilouva ahile, koiman search warrant jong hin kichoi louva, in ho anop nopna, adeideina a hita check abol pau hi, eiho hi, eingol bol uve kati nom ahi. Mipi ho jong pilu hitin tua hi, i gamsung, i khosunga jong security force ahung lut got na hile, Tangkhul hon abol banga chu, lekha nei vetsah uvin, ka khosung, ka gamsung check dinga nahung tauva ahile, nakigot uva, government a kona order namu le order lekha chu nei vetsah uvin, atiu le lut thei lou chu. Ahile tunia eiho Kuki chaten hiche chu kisei lou chu. Hiche isei lou jeh uva hi tunia Kuki chate chenna sung jouse hi aphat chenga hita chu, Center Force ho hung lenglut uva, anop nop abol uva, jan jongle hung uva, hita chu adei hun hun uva hung lenglut uva, in ho anop nopna check abol u chu. Jan hi a jong chu court na kibol hen lang hile, hiche Pu Dominlal Haokip a in u a check nga jong chu, imacha amu lou chu, case kibol hen lang hile, mo diu hi chu. Central government chun ipi ham khat beh chu mudoh hen lang hile vang chu, kibol thei lou ahin. Ahinla, tua imacha jong mudoh lou, check aga bol uva, numei nunao hita chu jan thim jan khai a mi imut nop lai ta, hiche tobanga asuhgentheina chunga hi case phatecha abol thei chu. Hiche ho jong hi eiho Kuki chate i kilungtoh lou jeh uva hi bol ding kiti le Kangpokpi gamkai seh seh in hin bol kit intin, Lamka lang ho kithip beh kit intin, Tengnoupal lang kithip in, Chandel lang kithip kit intin. Hiche ihi jeh uva hi Kuki nam sunga i kivaihopna pau hi ache ding banga che thei lou ahi, ti pa chu, tua patna hi Kuki chaten i het theina diuva i ga phon u ahin, Center Force in itiham khat na i khosung i veng sunga ahung lut got uva, order ahi ati uva ahile, order lekha nei vetsah uvin ti pa ahi, i pan u ngai ahi. Hiche tobanga i pan lou jeh uva, tunia hi, jan thim jan khai hihen, khovah nung hijongle, hita hi Center Force in adeidei a eiho community sunga natoh pa hi dei umlou tah, mipi i khah phat u ahi ti jong chu i ga phon thei u hintin, hichea KZC leader hon jong tunia chu lolhing tah in press conference ho ana nei thei uvin, i gamsung, i namsung hahsatna gentheina ho jong hi ana phong jah uvin, hiche press conference a ana phon nauva jong hi tunaicha a May 2023 a ina boinau hilouva, tukum February a patna hung kiboina ho chungchang a jong hi amahon brief tah a lekha ho jong ana peuvin, hita chu, a lekha ho jong chu muntina jong chu social media ho a jong chu ina mu diu ahin, Kuki chate tua hi alang alanga attack kaneh jing u ahin ti chu, Meitei in jong Kuki atha, Kacha Naga hon jong Kuki atha. Hutile keiho a dinga kihinsona ding aum thei tapoi. Hijeh chun ahithei ahile, Indian government in agangthei lam pen a alou thei louva tua hi political solution kathum pau hi neipeh louva ahile Kuki chate kakihinso jou lou diu ahitai ti ho chan gei jong hi KZC hon tunia press conference ana neinauva jong chu media ho henga hi nasatah a phondohna ho jong ana neiuve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Hichea hi gave leu chun tunia Centre Force hon adeidei a i insunga lut uva, lekha imacha jong umlou, hichea search gabol ding tia order imacha jong amuna jong umlou, ahinla alamkai u Milong ham ahilouva ahile Tangkhul ham Meitei ham ahijeh a chu a leader pauvin aseisei chu tunia hi army hon Kuki chate gamsunga action alah jing u ahin. Hiche ho hi ahithei ahile lamkai human right langa leader hon jong ilung u gel u hitin, itobanga pan ilah uva Kuki nam sunga, Kuki community sunga Centre Force hon search warrant neilouva iti dana anop nop ma natoh thei u ham ahiloule hiche tobang tohgon anei diuva ahile itobanga panlah ding ham ti ho jong hi igel diu ahin. Hichea jong hi gave leu chun tunia KZC Joint Secretary pa in abuluna ho bang hi ivetna hile thingnoi bulu a bulu chu a in jouse a um uva, hita chu jan thim jan khai a lut uva, avan anei jouse ale karah uva, chapang nunao ho ichan ham khat na akichatsah u hiche jong hi crime lentah ahi chu. Indian rule dungjuia chu. Na, hiche ahin, hijeh chun ahithei ahile hiche ho chunga jong hi action ilah diu, hiche ho a jong kiphinna inei diu, tunung tuban tengle hiche tobanga Centre Force in Kuki community sunga na atoh theilouna dinga jong hi kiphinna khat ibol louva, ipi ham khat akicheh khat ibol louva ahile inam sung uva tunia Kangpokpi gamkai sunga hiche lang lhung ahin, phat khat le Tengnoupal hung lhung ding, phat khat le Churachandpur lang jong hung lhung thei ahi. Ahinla tunia pat a hi phatecha ipan uva ahile chun hiche ho jouse chu ikihuhdoh thei u ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Anam mite ho, khangtao ti. Na tuni chan geiya Milong ho kho hihen, Meitei ho kho hijongle hiche tobanga kibol hi umlou ahi. Meitei ho vangvang chun, Tangkhul ho jong hithou ahi. Centre Force ho a duty muna kona jong anodoh uva, avan ho jouse jong ale thangpeh uva, a camp ho nasan gei jong, bu akisah ho nasan gei jong ahalpeh u ahin. Ahinla eihon hiche jong chu kibol ngamlou. Tunia ikitoh lou dandan u, khat lang aboi ahile khat lang te kihetmosah jing ji, hiche tobang movement inei vang hi vangset um kasan ahi. Hiche na chunga hi gave leu chun Kuki Women Organization for Human Right hon jong condemnation ahin bol uvin, ajeh chu Cobra hon jan khang jan thima hita chu, inam sunga leader ho in warrant umlouva, lekha umlou hela, anop nop ma check abol uva, mi mat ding, tha ding agot ji pau hi, hiche na chunga hi, Kuki Women Organization for Human Right hon jong demna sangtah ahin bol uve ti jong chu mu ahin. Hichea thu hin jih Reuben Hmar, ama hi athujih hi hoi kasa in. Hijeh chun, date 11 July langa ana sut hita jongle, tunia hi kanam mite hon ama banga hi lunggel thei soh kei leu hen, tunia hi SA chu nomtah a ideldoh diu ta chu, tunia hi SA idel uva imu ding teng ule, khat in kei khutna kimu hen ti, khat in kei khutna kimu hen ti. Hita chu, khat khutna, khat in amat ding pa kinom lou. Khat in amat jongle, a Kuki hi thotho, khat in amat jongle Kuki hi thotho ahin. Ahinla tunia ilungthim set dan u hi eiho, inam sung u hi ivetna hile jachat um hi. Achang le Zomi, achang le Hmar, achang le Kuki, ajat jat na tunia injo a jong kasei tan, Kuki chate eihet nau chu Kuki bou ahi. Na, Manipur gamkai sunga non-Naga, non-Manipuri ho hi aboncha Kuki ahi, Kuki ahi. Na, Nepali ho simlou chu, Pangal ho simlou a chu, eiho thinglhang mi ho hi Kuki ihiu chu. Hichi tilouva hi movement imacha inei lou chu tunia district del in lang ahilouleh, ajat jat del jongle chu namu lou diu chu. Imacha imu lou diu. Autonomous district kadei e, ahilouva ahile, Lamka district kadei e, ipi sei jongleu chun imu nadiu siki jong umlou ahi. Hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho khang u hitin. Tunia igenthei ihahsatna ho hi ipi jeh ham ti pa hi ikholdoh diu ahi. Tunia Reuben Hmar in asei a, anam mite ho tile hen a tribe chankhompi Hmar ho henga athuseina hi nal kasah val a, tunia hi neokhat kahin jop ahin, aman jong asei chu. Tunia hi keiho Hmar kahiuve, Pherzawl district hiti khuti ti jongleu hen imacha imu lou diu ahi. Min eihetnau Hmar ahin, min eihetnau Kuki ahin, Kuki a phatetah a pang u hitin. Eihon ilungtup pau separate administration imu tengule agamkai a kihomnau te ti pa hi. Hichi thudih tah ahi. Na, tunia hi, Thadou seh seh in del u hen ti kiti jongle amu lou ding. Hmar seh seh in del in kiti jongle amu lou ding. Zomi kahi ti ho seh seh in del in ti jongle imu lou diu. Na, koimachan imu thei lou. Ahile hiche ho jouse chu hung kigop khom tengule imu diu chu. Imu tengule igam u chu eihon inop nop ma area chu ikihop thei u ta chu la. Na le. Hita chu kihop thei u chu. Ahivang a tunia ilungneo dan dan u chu. Mi khat in thil khat ahin tohgon ahin nei a, phatetah a igam inam a dinga pan ahin la a. Hichea chu tohgon ahin nei ahile, iti kaloilhah thei dem tia pan la jing aning lang khat a kium ji chu. Hiche ho jeh a hi inam sung, igam sunga ikivaipohna ho lhasam ahi ti chu kaga sei thei hintin. Chule Assam Rifle ho tunia chu Nagaland gamkai sunga Dimapur area dunga hi amahon operation abol uvin ahile, hiche operation abolnauva chu thingnoi ho hi dinga ginmo ho hin bomb ana kam uvin. Hiche bomb chu ahung pohkeh in ahile, Assam Rifle convoy ho hi mi khat athi in, mi li lang akitongkha ahi ti jong hi mu ahin, da um lheh jengin, hitia hi igam sung, inam sunga jong ivetna hile, mun chom chom a dehset a North East hi, kol hon avet dan u hi, hiche ho jeh hi ahin. Gamdang mundang ho, alangkhat na Jammu and Kashmir ho bang chu movement nei ahiuvin. Pangal hon thingnoi sem uva akap u ahin. Ahinla tunia hi, hiche Nagaland ho bang chu, government toh jong ceasefire bol a, NSCN ho jong ceasefire abol u ahin, agreement sign abol u ahin. Agreement sign na nung nunga jong NSCN hon hiche tobang a tohgon anei ji ho hi alangkhat na chu aphat na phalou na. Hiche tobang ahi jeh a hi India gamkai a dinga jong North East ho iminset jina ho hiche ho jeh hi ahi ti chu iga phon thei u ahin, Meitei ho jong nasatah in tua hi, thingnoi ho hi aning aning a hi akimandoh jing uve ti jong hi mu ahi kit in, tunia jong chu gave leu chun thingnoi mi thum amandoh uve. Amaho UPPK ahi ti ahin, United People Party Kangleipak ti ahin. Amin ho jong hi, eiho seh seh ihiu ham tile, amaho jong hi, amin hetlou jong hi tampi ana um dan u ahin. Hiche ho lah a jong hi mi thum ana mandoh kit uve ti chu iga phon thei u ahin, tuni Kuki News mangcha a igam sung, inam sung, idinmun pau hi iti lang panga pan ilah diu ham. Hiche lang panga hi pan la leu hen, neokhat kimachal in ti, mipi dingkhom u hitin, ilamkai ho jong hi amaho idea seh seh a hi kihing jou lou ding ahin. Hijeh chun mipi hon jong ihetnau, ichihna ho share u hitin, igam inam a dinga thil phachom ho seipeh u hitin, inam lamkai a imu akhang theilou ho jong sukhang u hite ti hi tunia i topic pen u chu ahin, ihetthem diu katahsan in, tuni Kuki News in ve ahin ngailha jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.